Spotlight, moonlighter, why you wish you can get your mood right. Try to look good in the moonlight, why you so blind mine. Spotlight, moonlight, why you wish you can get your mood right. Try to look good in the moonlight, why you so blind mine. Spotlight, moonlight, why you wish you can get your mood right. Try to look good in the moonlight, why you so blind mine. Spotlight, moonlight, why you wish you can get your mood right. Try to look good in the moonlight, why you so blind mine. Feel like I'm destined, I don't need no Smith & Wesson now. Baby, you testing, like a scoundrel, here's your lesson now. Nothing in testing, taking shots with all your brethren now. Feel like I'm damaged, girl, I know you fucking planned this. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. Spotlight. Un guardabarro, dos, el frente lo encinté para que quede el Xiaolin, y óptica con el farol. Bueno, la óptica tiene cinta blanquita. Me queda comprar celeste para terminar de pintar, bueno, para pintar la horquilla. Esto seguramente va de negro. Esto después si lo cambio tengo uno bien cromado, como está ahí el cromado todo saltado, todo picado, no sé qué. Esto después no sé si pintarlos de negro, plateado, esto es plástico, celeste, blanco, no sé. La llanta, bueno, está sucia. Ahí se ve, la medida es... ¿dónde estaba? Acá. 250-17. Llanta de magnesio, por un lado la limpié. Está zafable, no está podrida, ni picada, ni nada de eso. Solo tiene muy arenilla. Calculo que lo voy a pintar de blanco también. O no sé todavía qué color. Pero bueno, el color de la moto va a ser ese celestito que les mostré del cuadro y blanco. Lo principal, porque va a tener, bueno, cosas cromadas, negras. El asiento es negro, hay que limpiarlo, está un poco parqueado. No la pienso restaurar como si fuera nueva. Tengo que limpiar todo el chapón porque tiene... es muy grande. Este trapo se lo metí en la emisión. Esto ya está. Ya está armado, tiene compresión. El otro día le saqué el encendido para ponerle las luces a esta. Pero lo tengo ahí el encendido. Esta parte ya está. Tengo que poner el embrague y limpiar bien el variador. Que lo tengo. No sé si es el carburador. ¿Dónde lo dejé? ¿Compartí? No, ya está. El encendido. Bueno, ahí hay un portazapatas. El canastito este seguro se lo ponga. Este lo tengo que limpiar bien. Todavía tiene una telaraña, pero está funcional. El embrague, que yo lo había limpiado un poco, tengo que cepillar bien las zapatas, pero está bueno. Tiene todavía dibujo, componentes, material. Este que no era del mío, se le saltó un poco la pintura ahí porque era de chapa, estaba doblado, no me acuerdo qué pasaba. Pero funciona, o sea, está todo blandito. Bueno, eso. Y voy a usar esa llanta que le faltan un par de rayos. Y le falta uno. Ahí le falta otro, a ver si... ahí le falta uno. Ahí le falta otro. Ahí le falta otro.
ahí, y ahí va el piquito. Ahí le falta otro también. 4 o 5 rayos le faltaban. Después tengo que limpiar bien la, ¿cómo es? La campana. Está oxidada, está con tierra. Acá tenemos la nave. Tiene un pelo ahí. No, ahí sí. Ah, el trapo cuando lo limpié quedó todo. Kenia. Todos los días. Sonorita. Kenia estoy pintando. Guardabarro trasero. Guardabarro delantero. Cuadro. Y el farol. Esto era lo que traía original. Cortado, feo, golpeado por todos lados. Tengo que sacar este tornillo. Salió este tornillo, ese tornillo, lijar esto, enderezarlo y agujerear el nuevo y remacharlo como tengo en el mío. Este está todo feo, pero me gusta tener una segunda. Remache. Tengo un precinto porque me faltaban las dos omegas de atrás, pero con esto queda firme, no se mueve. Otro remache y del otro lado lo mismo. Ni el pillo. Y agarró. Oh, el soldado todavía es el único. El que mostró recién. Ahí le hice uno, un cordoncito, un moco importante. Tengo que la morsa de vuelta. Cuando se graba no se puede todo. Cepillo. Ahí se ve que agarró bien, penetró bastante la soldadura, pero sí un poco. Some different shit. I'm making beats, filling seats, man, it's fucking lit. And I proceed with my degree in making fireheads. I think I got just what you need. Ahora lo voy a desbastar para que entre. Hay que limpiarla, ¿no? Igual oxidado es donde va el resorte. Eso que se ve ahí engrasado es la bancada donde apoya esta parte es la bancada donde se desliza la botella, sería esto.
Bueno, este está feo, este no lo voy a poner porque la cocina que hice con él. Pero hay que limpiar eso, engrasar nomás y listo. Este está todo original. Eso que está marrón en realidad es grasa, no es óxido. Está zafable pero, perdón, la botella saqué yo. Esto sería el barral. Respetamos la medida. Vamos a poner que esto va ahí. Ahí está. Listo. Y quedó terminado. Pase flap. Ahí está calentito todavía. Quedaba la misma línea que el resorte. Acá también. Y acá también. A ver si se ve cómo agarró. Bueno, ahí algo se ve. A ver, vamos a hacer foco. Ahí. Ahí se ve cómo agarró bien. Ese, acá. Eso que está ahí es la punta del resorte. A ver si lo puedo enfocar. Ah, que está caliente. Ahí se ve. Esa es la punta del resorte. Los entrelacé para que tengan una vuelta de apoyo al menos entre sí. Ese y este. Con tanto zoom me pierdo. Acá se ve una vuelta de apoyo. Ahí está el resorte, soldadito. Quedó la misma. Ya lo mostré antes, pero bueno, ahora todo soldado queda a la misma distancia. Ahora lo tengo que armar el mismo barral. Por ejemplo acá, como armado. Sí. Ahí se rosca, se aprieta. Ahora lo saco y lo dejo que se enfríe un ratito más. Y después le pongo grasa para que no se oxide. ¿Cómo quedó? A ver en la oscuridad, casi sin luz. Acá se ve mejor la combinación. Colores. Así es el color real. Prendo la luz y este celeste se ve como blanco. Acá les muestro un fail. Pinté todo. Esto estaba roto. Lo terminé de romper y después le invento una tapita o algo. Bueno. Esta fue una mano, una capa media gorda, le di nomás. Ahí se ve que tenía como puntos de grasa, no sé qué. Y queda así, se abría la pintura. Pero el fail fue ese. Pinté todo y me olvidé de pintar ahí. Todo azul quedó. Acá adentro ni lo pinté porque como elijo ahí adentro. Acá tampoco porque no se ve, después capaz lo pinto de negro. Bueno, acá quedó un poco chorreado ahí, porque me ha pasado lo mismo que acá. Pero después está. Parece perlado, pero no. De atrás tiene un bollo ahí que me olvidé de sacarlo y bueno, ya fue. Lo que sí había aplanado son estos agujeros. Ahí se ve un poco. Está como para afuera. Pero después está como para cambiarle. Que quede linda nomás. Ahí tampoco me calenté en pintar porque va la pedana de plástico y ahí agarra el motor. O sea, o se ensucia o algo. Después capaz que lo pinto de negro. Ahí. Bueno, acá adentro mucho no pinté, pero iba la cajita de herramientas.